Sige, lagay mo na yung star. Dahan-dahan lang kasi po. Ulisin mo kasi yung isang kamay. Yan. Very good. Ano yan? Saan yan? Saan? Hanapin mo. Okay, very good man. Ay, galing. Okay na yan, okay na yan. Oh, bitawan mo na. Yan. Ay, hindi dito pala yan, baby. Dito. Dito yan. Wait. Yan, dito. Ano yan? Saan yan? Ay, tadyan eh. Okay, sige. O, ayan, yan. Bugaling ah. O, yan. Saan yan? Saan yan? Ito pa. Ang dami pa, oh. Ay, sus, Martip.